bhante totha sramon tarare bondona janang. Ar ecche iyot jara durottun ecchon amare sebatte, haji tara dur durantottun ecchon amare hojpenei, te tarareyo mor olode salam sroddha ebong pattor duro janangai tarareyo. Te ecche aro iyot mor jara bor bei bor bon agon ebong somoboyosi guro bei bonun, estor bisheshe tomareyo salam sroddha janang. Asole ecche dadagir bor bor agomone bare huji oyong mui. Jate mui tara siyen olode hena hoide bangi hoi no parongor ai. Emon guri huji oyong. Jehetu olode ei bor beiyor judi hiju ekka ar pele, guro beiyo ole ekka hiju ekka iye oide ai, upokrito oide ai. Te haje tarattun judi hiju somortho pele, te haje amar monano ekka utsaho jagi ude. Jiye nai. Te ei je amar pach chokro gorana, pach chokro gorana do amar ei 2 bojor soli gelo de, 2 bojor. Te pach chokro olode bego batte Bongol Duli elo. Te haje mui bhante loge Borobonot jiyong, ta loge bere berang guri ai, jehetu ta, te ole morone jiye. Te sidu jenei olode batte, bego batte ekbar jiyong. Ekbar jenei olode ei sidu sigon sigon gurogune olode mane Mayapur istibar duri hoda hon doi. Mui aro class 10-o satro, tara 1-ot 2-t, bej ole 5-ot. Se iye ai. Te tarare dene mor olode ekkan mane emon lajeyong mui, jehetu olode tara je hina je sigon guro guri, tara je hoda hon doi, ar mui do class 10-o satro, ar mui hi aro bego lajjong hi tara sigon. Mane siyot ekkan mane ekkan mui lajeyong ai. Te mone mone ekkan jidu gullong. Te samne barot olode bhante loge gele mui hamakkai hiju homboi. Se aja bacche guri mane jiyong. Te siyot jeinei je olode oi jokke ar je hombo ekkan uddeccho guri jiyong, te sidu jeinei bhante hiju hobar dilo. Te jokke hoda hoyong, ore jokke adu bile gini mor, mane rohoni jani je mui hobor no pangor ai. Te mui degongotte olode ei jiyen, sekke do olode mui ekka boi je hom pojjong, boi pojjong olode ei Del Carnegie boi pojjong, ar Rochona Somogro, ar olode oi kichu olode oi sobbota iye pojjong, Sindhu sobbota, Horoppa sobbota, oi iye Misoriyo sobbota, se somosto boi hiju pojjong. Te mor olode hotte mone mone sinde goronge, somaj hingiri ami egiye jebong ebong hingiri ami uje jebong, te aro ami hingiri sigibong. Te se nine hiju mone mone alochona gocchong. Te bhante soho hiju iye gurinei te idu ami pach chokro suru gocchi ai. Te idu suru gocchi, te mui hongotte bana do hina hoide mui siyottun boi anile mui geni ole no obo. Ar se bekkunottun je geni ona dorkar. Jehetu olode ekko somaj olode hina hoide bekkunor hade hat milinei olode ekko somaj jiyen uje jai. Mui jiyen mone gorong. Te sittun ei olode te bhanter uddoge, besibak bhanter uddoge, bhanter uddoge olode hina hoide idu library gurilong. Te ami hiju hiju sigilong. Ikko jehetu mane kobi barodon amattun, te bibhinno hina hoide rajniti nine babodon, sanskriti nine babodon, somaj nine babodon, haje ini mor gom lage ai. Te ei je ekkan iye agede, ei je Baba Saheb Ambedkar ekkan hoda agede, tar hodan moddhe hong, tar hoda ekkan agede olode, mane baire biplop saite age bhitore biplop age gora dorkar. Jehetu olode baire biploppan siyen olode durot, age olode bhitore biploppan olode mane gorana dorkar ai. Te mui boli jehetu ekku age, jehetu tara hodon, je ekku age je tara somajor hoda hodon, te mui mone gorong olode pongu somaj bebosta olode honodin olode juddot jei no paribo. Ekjon pongu bekti honodin juddot jei no pare. Jehetu olode ekko gom dhoromor olode manuj, te olode juddot jei pare. Te hajei mui mone mone sinta goronge, amar somaj bebosta ibe bortomane olode pongu somaj bebosta. Te ami hubendoi egottor obo? Hubendoi je mane lari jinibong ami taralloi? Pongu somaj oi jagat pongu bekti loi jodi juddot jacche oi, siyen do pora jacche, ekkore guarantee mane 100% guarantee tui no jebede. Pongu bekti loi jodi juddot jacche oi, te haje jodi gome karo de bole bhante jacche oi, haje juddot jeni jebe ekkan mane edikke ekkan mane i aja thai. Te mui mone mone jabongotte somajor moddhe jate amattun, ami mane hingiri ekka susto obo ai, haje aro bor bhei agon, tara aro hoi jebak amare, mane ami hingiri susto somaj gori tulibong ebong ami hingiri somajjore rokka guribong. Haje mui ekkan jiyen mone gorong, nije sajile olode somaj sajibo, somaj sajile olode jati sajibo, ar jati sajile olode dej sajibo, ar dej sajile olode biccho saji jebogoi. Mui jiyen mone gorong ai. Te asole ar tara aro amare mane dol dol hoda sunebak ai. Te jahok, mui ar bej hissu no hom ar, jehetu somoy ano songkirno, aro amar dol bhalo bhalo bokta agon, aro bor bor tara amare hissu upodes di jebak, ebong ami hingiri je sofol obong, ebong je ami hingiri uje jebong, se hingiri tara aro bohut dik nirdesona amare di jebak bili mui mone gorong, ebong amar ei pach chokro bo hingiri ami sale jebong, ebong hingiri uje jebong, ebong hingiri ami ade asura bicche guri thebong, se hingiri tara bohut hissu thik nirdesona di jebak bilinei mui mone gorong ai. Te ja hok, mui ar bej no honi, te arekbar.